នៅក្នុងពេលនេះខ្ញុំកាលាសំដែងនៅព្រះធម៌នៅក្នុងនៃខមបារមីរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គទ្រង់ធ្លាប់បានបំពេញមកជាច្រើនលើកច្រើនសាររាប់ដងមិនអស់ទេចឹងតម្រាំតែព្រះអង្គបានបំពេញនៃខមបារមីជាចុងក្រោយក្នុងជាតិចុងក្រោយហើយបានត្រាស់ដឹងជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងអញ្ចឹងរឿងនៃខមនេះល្អមែនទេព្រោះជាការដែលត្រូវចេញចាកអំពីកាមនិយាយដល់ចំនៃខមហ្នឹងគឺចេញចាកអំពីអន្លងភក់លងភក់ដល់ស្អិតរបស់ចិត្តណាគឺកាមគុណហ្នឹងចិត្តហ្នឹងវាជាប់នៅក្នុងអន្លងភក់គឺកាមហ្នឹងឯងហើយក៏រហេមរហាមរហូតមកអញ្ចឹងនឹងមិនងាយនឹងរក្សាខ្លួនបានឲ្យឋិតនៅក្នុងគុណគឺសេចក្តីល្អបានជាប់លាប់នោះទេនៅក្នុងអន្លងភក់គឺកាមគុណនឹងតែងកម្រើកតែងផ្លាស់ប្ដូរប្រែប្រួលណាលំបាករក្សាណាដែលសត្វលោកយើងនៅមានកាមឆន្ទៈមានកាមរាគៈនឹងលំបាករក្សានៅគុណធម៌គឺសេចក្តីល្អលំបាករក្សាទាំងកិត្តិយសគេឈ្មោះសព្វគ្រប់ទាំងអស់ដែលវាតកតងនឹងសេចក្តីល្អនោះណាគេឈ្មោះល្អវាតកតងនឹងសេចក្តីល្អលំបាករក្សាណាបើបានឈ្មោះល្អទៅក៏ជាប្រយោជន៍ផងដែរបើគិតទៅក្នុងផ្នែកដែលជាប្រយោជន៍ជាគំរូល្អដល់ជាលានុជនហើយក៏ទុកជាសម្បត្តិមួយដល់ប្រសើរដូចជាថាពន្លឺរស្មីឲ្យដល់កូនប្រុសស្រីឬថាជាសេចក្តីល្អដល់រុងរឿងក្នុងវង្សត្រកូលគេឈ្មោះនឹងមានប្រយោជន៍ឲ្យអ្នកដតីយកជាគំរូនិងប្រព្រឹត្តបដិបត្តិតាមនឹងយើងជ្រាបឲ្យគំរូល្អច្រើនណាស់ក្នុងព្រះសាសនានេះដែលសម្រាប់យើងប្រព្រឹត្តបដិបត្តិតាមហើយគ្រាន់តែនឹករលឹកឃើញនឹករលឹកឃើញឬក៏គ្រាន់តែបានឮឈ្មោះក៏កើតបន្តសារចម្រើនផ្លូវចិត្តដូចជាយើងបានឮអនាថបណ្ឌិកសិទ្ធិឬឧបាសិកាវិសាខាឬក៏ឮដល់ភិក្ខុអង្គណាភិក្ខុនីអង្គណាអីចឹងដែលជាបុគ្គលត្រួតត្រងនៅគុណគឺសេចក្តីល្អផ្សេងផ្សេងធ្វើឲ្យយើងនឹងមានសម្បជញ្ញៈនឹកចង់កសាងខ្លួនឲ្យបានល្អអញ្ចឹងមានស្មារតីមួយចង់តម្រង់ខ្លួនចង់តម្កល់ខ្លួនឲ្យតាំងនៅក្នុងគុណធម៌ដែលល្អមានសភាពបែបនោះនឹងចង់ក្រន់តែសេចក្តីល្អរបស់អ្នកតន្ត្រីនោះបកគលនោះនឹងក៏ជាគ្រឿងរំលឹកដាស់តឿនស្មារតីយើងដែរណារំលឹកដាស់តឿនហើយយើងបានស្ដាប់ព្រះធម៌នឹងលើព្រះគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងរាល់តែលើគ្រប់តែគ្រានៃព្រះធម៌ទេសនានឹងឯងដែលជួយរំលឹកដាស់តឿនស្មារតីយើងព្រោះយើងនៅក្នុងអវាទរបស់ព្រះអង្គជានិច្ចរាល់ថ្ងៃជួយគៀសឬថាជួយការពារណាយើងគ្រប់គ្នានឹងឯងមិនឲ្យចេះតែ
khlang phlot chơi tới nơi trong cụm nứt mình lọ rư có ca nghiệp đời cai về cha mình lọ nó tê miền bệnh quân nó bó bệnh xa mạng xa mạng quân chùi rùm lực đã tuyên rô ngày tay nào mới dân trong bàn chích đặt đặt sana nâng bệnh xa sana trong kia trong nơi chích trong khắp bài trong đồng hai bệnh ông bàn tất cả bà rộng mà sọc nâng chùi mùi bà ông chẳng lỡ có miền xa mạng đấy bằng bệnh chùi luôn anh đại dương bạn đang cho bài hỏi ở miền Nam mà chú ý dương chấm nút luôn dương thì con trai về lùng bà nâng rẻ xa nơi thì cái đây là o này màu bị chặt vào dương nấn về chọc những cái nòng phu nâng này đoàn phu nâng cứ cà mới chăn để cà mới rèn kiện đây bình chặt ông thua cứ lột hệ nâng hay nhé nàng để chỉ khuyên cho vệ sinh tới nơi nóng và thọ bầm nóng xem xem rứ có chọc chìm vệ tới nơi nóng càng mà côn càng mà sọc nàng này lùm bạ rẻ xa ở miền ấy đây lùm bạ rẻ xa chiêng ca rẻ xa luôn giờ như thế này chẳng nên nói tiếng nhận nhom phi trà là tít mà mình miền ở vây đai lùm ba rẻ xa chiên ca rẻ xa luôn đây hay chờ mùi khi nâng đá có miền biển mùi tiết thà mình miền ở vây để chạm bạch trừ rẻ xa chiên ca rẻ xa luôn nâng đá nâng viên chẳng tiết nâng luôn nâng về lùm ba rẻ xa hay vừa ở miền ấy lùng bạ chiên ca rạ xa luôn nâng tên cùng ở kể lệ nâng về ô tên tới bộ bật và nâng bởi cầm chú cơ tôi chỉ thả về mình cầm chú cơ ưu ai ưng con kê ai đăng ý chăng tới về cầm chú cơ nóng chất nó đến về lốp về lệ bộ bật cầm chú cơ tại anh sai mong tại anh chăng tới dân mình nghe đã sai bàn bò đi sập mình nghe thì đầm bay sập bài chất thà dân nâng phục vật thua tăng nơi nông thô ập miền ở vây chứ à cầm băng ập miền ở vây lệ liêm nằm nẹ đất tê tê sập bài nông xe rồi bọc luôn nâng trẻ o nông xe rồi bọc luôn nông vọt bạc bát nông chả rì gia ca phục vật rồi bọc luôn từ mình nghe ra xa luôn tục bàn trắng để nặng nặng về lùm bàn nè ấy đoan từ bình thái mà clear tiết tha về ở miền ấy đài chạm bạch từ ra xa chiêng ca ra xa luôn nọ bàn từ đây tha vậy vậy để dân từ ra xa ta chỉ mình luôn đặt tay hàng cây chỉ tập sự bạn có biết mình hay bàn tay để treo để xa chiêng vây vây hàng cây nó cứ luôn dân nâng tiền mà đòn nâng hạt ấy bàn chỉ chậm bài treo để xa mà lấy luôn dân nâng pro ba mình để xa ao chỉ ca để xa đó là o thế phương mình nên mua thai dân trên địa sơn lành khôn này bây giờ mình bán được xa khôn tế tôi chỉ dân bồi tập nhom sơn lành khôn nhom dân nào cả đó có mua thai mình sơn lành khôn nằm mình sơn lành khôn lại nè để sơn lành khôn vừa to tay rẻ xa luôn nâng ơi chưa ca rẻ xa đó là o cứ rẻ xa tốt nơi nóng quân ở thù nâng rứ thà trời xa vầy rộp thù nâng bạ đi bạ thù nâng ơi miền chìa bạ chăm khá nông khá luôn cầm ơi khá luôn nâng
prasya thô cùng ở thô mình nơi nông khluôn cùng ở khluôn prasya thô nâng ở trên nẹ miên thô rẻ xa nâng chạm bạch để trời rẻ xa nát cứ rẻ xa chẳng rẻ xa khluôn nâng thô nâng dân vô tư chà nà thay em tỏ tiết tên nâng hẹn ấy bạn chạm bạch trời rẻ xa khluôn nâng nát nàng bị trả rồi là bị trả cho bị trả lại anh ta nàng phần ta là dân bài mau bị trả rồi là nơi không cả buộc nó đó nàng pro chỉ cả bệnh chi luôn trên nhầm pi cần lại để trời chi toàn là mệt tên dân đang hay thả cái lại nâng cái lại tham ăn cái lại tham ao cái lại sạch trời cái lại xe đập bức rư thả chia cái lại cọp bài cọp mìn anh chẳng trời trời prang kịch trời prang chia nông về mùi nước nhầm cả nà tại sầm đài và thua nơi sọc xuồng à đâu nơi sọc snul hay cái trẻ nè phải tới sruôi ta tiền đấy cuộc mê ngọt đấy hay chia sai sập cái đồ nè tới miền chấm ca có su cái nơi rọp lời nó đạp về từ tiền bái không bật rốt chuẩn chỗ tì bày tay chỗ khăn ông nâng sạp tật đó nè nơi nâng sạp nâng trời tật tù sụp thứ ảnh hiên bạc làm chỗ tử trời chùn lì mà xù thầm mẹ ảnh hiên bạc làm chỗ tử thật ra anh lô rêu dô mít ảnh ọc nông nâng nè bro xì mạ ảnh bàn tử rêu rô tế nè mục nè ca nâng kê rêu rô luôn ánh hay ảnh tục chật tục chất cái này đâu mình ở nói ở hiện bạc là anh châu nên bạc thì tạm play để đây là sập lập từ lập màu chẳng khai là cái này để về miền miền đấy đều rồi hai cái này đâu về ở nữa nè nên cái này nực hơi bị chệ thàng dân khai cái này nâng dân không bằng cái chi nè chẳng có thơ ở dân nó có lực hơn tam phơi chất ở bờ dân để cù ở kịch cù ở chia nè từ tiệt nó cứ tham một con đường ảnh chẳng nè propresama samput ông trong sầm đầy nè chẳng chớ nó có ban vì sao ban chụp bật te ban đăng khắc khắc nó có chân có chân bằng cua đai hai nòng đập nai chỉ vật bàn tròn cạnh rừng rải xem xem màu nắng âm pi tô rồi bọc cam cam nó bên đây nòng chặt chẳng miền thì cái đây đồng bà nằm màu nơi thì cái đây sau nằm màu nơi bánh nhà hà nằng cả bò đi phô cam một cột nắng chưa mùi nên nằng cả phần này lì sai nơi phê rẽ nơi bánh hà đại mình miễn thì bằng phật và mình chạy chọn nó đó từ nơi khám mắt thì ta chia ca chia chân đi cái lại nâng chia chân môn đồng bốn tam lời cài cả bờ cài nâng liệt ngài hết việc quần này chặt đại thế là liệt liệt cái này chặt nàng mời đại bà con mà cha nơi cái này na chết được hơi nhợt nhạt nơi ở rầm để nằm ở chọp chụp bẹ chết nữa nè chết được hơi bực hơi như thế hơi tới bị chết được cả chết lành dù dù tới chết được sạch và nghèo nâng chết được lọ tay trắng nâng bờ trong ở rồi luôn to là kịch ở ngay đi cái lại nhân tới anh ấy nhầm cái nào và kèm một số bài từ ngay tới cầm sợi dây vật cầm sợi dây ở sầm ấy từ ngay
Bị niềng nâng thầy người ta khliệt khliệt ngay rồi có khliệt cái này chật đài nó đến nặng ấy bà tới cái lấy mày tới sừng ruộm tăng sừng ruộm để mệt tiền công kích bị này để chuột bị nó hết đó nâng lên chân anh ấy cảm mạ nâng thưa ai khliệt cái chân tiền phải nơi bị chạy buồn nâng cỏ sầm rết sầm răng sầm rùm sầm đau mền tết nữa tiền ắt miên sầm tục đại chẳng ó nâng ha bò được khóc miền trem tè chăm một ngày ấy sầm liệm một bể nâng miền trà này lá trải chạy vò nâng sập bằng chạy vò đại chế ốt ra sang kia đây ấy chẳng ấy bò được kha tự tịnh tu ắt miền trường rục ắt miền khlang ấy tục đạt thế ấy còn chắc từ ca sắc xa riêng sốt nó còn miền sập hư miền ấy nằm bay an nằm bay sắc xa chân tay nằm nâng lo nó trên nó đại bệ sa ma sam put bờ ông trung riệp chom thua vị này nhưng mà bờ ông trung ăn nhà ai trải pra phần na nó cứ vợ ông ăn ở nhà đòi tự nhiên là vợ ông đọc cùng bộ bộ pin ai bật đi cả rồi na ai xuống đây nông ca pra là bỏ tịch tôi thấy nó nơi nông ca pi cha rồi na tiền nông ca pi cha rồi na sọc rục đất là ăn nằng ai là ở đây chẳng tới nằm ai chết sân bàn nâng bàn thu sợ bay đi bàn nhà hà nâng trai mệt tên bởi việc tới chơi mũi nâng nẹt cột cồn tê đến ô thu trai này nông hiệp thì nẹt bù ấy anh ấp rung chặt bàn thèm tới tiệt nà đòi ca thì cha rồi nà thu đòi samatha đòi vipassana nâng nơi nông tì ngập ngập nâng khơi thà chia sẻ đầy sóc để chìm ra để cài lớn nông chấp sẵn tàn hay ở bàn chuộc nâng nà bàn chuộc nâng nẹ nà nèng nà ấy đầy nữ mền mùi cũng bèo tình đọc ấy nâng trời kết thà về ai ngọc bị mền tới cơ mền hay bà tham mình ngập bị khmê như thế vì mình thoát âm bì sập hiệp này cả trột trộm cầm kề tử nằm chẳng mơ nhôm nhôm để chạch chạch nhôm nhôm để chạch chạch nâng mơ tới đăng nằm mình chỉ bà mạng chân nằm thế cư về bạn rụp hiệp đầy lọ đầy sạp nâng ọt tư nâng đòi tư sọt sư cư đòi tư sạp bài truyền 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 tư về miền xâm rọc ấy đầy xâm rạp ơi miền dịch đầy xa lãnh bình chật nốt tiệt được chứ nè ẩn dịp tê vật lia bị khmê mau chá nâng rõ hạt mềm tên nâng rõ hạt mềm tên hay bởi chân prai tê vật lia nâng ấy ai bộ bật tư nữ khăn ông bàm ạ thử xoa đòi chả ơn khăn ông ca mở cốt nâng nhưng mà chỉ vật nâng về trời ọ bê bê lia nâng sắc xa thua rồi bác vợ ông ọ bê bê lia đầm bê châm ra ơn sẽ kể đây chả rết là khăn ông ca bộ bật bê mê chả dạ thù nâng dân bình ai chậm dốt trong bì bà nê chỉ vật gặp ngay dân khlây á ọt đòi mê rôi chả nàm phòng chẳng người chân hết rơi để đặt nhà đặt khát là hán đầm bấy nâng sầm rách tự đầy rồi bọc luôn không ai về ra xem ra xàm cứ thả trời của bật ra mình chạy dễ thua ai bán đòi đi bằng phát nâng không ai nực khai thắng cái này đồ chạy tới ở miền côn ấy bầm ra không tự khai tập bị thật tiền chẳng không anh em kịch lại về chơi để mau lôi lại cái chân nâng nhẹ để miên câu nâng xem anh ở sập để bàn xíu đó nâng hên là ham thì sao để câu mà cần nổ nâng
nằm rừng chân chân ở trời lại so pro ấy vì pro prem mà chạm giờ thua để dân vực rớt rập khai rập chân năm đọc chân năm một phi chân năm này để cua trời ở rì rì lục ba ấy chân tịnh túi chân cá về mình chân lục ba phong sạc prem cha đây nằm chui mở thay tầm đó bàn sôi tới hay chết vì xét thời chất từ bao dương để vật hát ập rung này khang ẩm nót ớt thuần chế trăm chế to su chế bị cha rồi na sang tha rồi thua nướng cứ tha chui rẽ xa dương tầm ba mà dương niệm từ đây sọc ngập tam thời chất nên tập bàn đây bây giờ ớt bàn vật hát ập rung nông thua rồi vừa là chập chuẩn bị gì thì nhai nên câu nên trái bên bên để cha tới miền câu chui mớ bàn tay dương ớt bàn mơ luôn ai nhé con chui mơ để cái vấn đề chặt với nơi để mua máy nơi để cái thơ ấy mình pin chặt nằng chẳng dân ở bàn để xà chặt luôn với rồi với khoa ca vật hát đời sẽ đầy ở thôn đời bàn nhà chế đại làm chẳng thể nằng chẳng chung cả kịch lệ nên về mà lô chẳng năng được nét nhằm cả đại nhằm ba triệu đồng nào nấy cứ chọn sầm đại nhằm pi côn trầm lại đò đồng ở đám này này tham mạ năng để lo pro pro con cha mới bia sầm ma sầm bút để vợ ông ban trang một nửng ban trang có vợ ông buồn đại chẳng buồn năng cứ đại chỉ ca là o miền tiền tam lời cài hết có chị open chị ra bị cháy đầm bay buốt tam lời chặt nàng an nàng thôi na không sập tất cả nị bàn sọc xây mạ chuyện đó nằm cả nốt bia và trong tô thì sát và ông cả chuyện bật được bỏ vào hết nà hay nộp bên để và ông bắt đầu màu nắng bởi vì chia nơi nó có bởi vì nó xây nâng có bởi sốt bọt đài bởi vì chia bởi sốt bọt nó đã cho một bởi mật bọt đó cùng mà nâng bởi vì bởi vì bởi sạch nâng miệt đà bị đà chia bởi hết đã cho một ai ta sọt sinh mạng chia mất xâm lanh nâng khí xâm lanh thế nâng nè tăng tiền pi đằng khay đây mà cứ mình đã tỏ tiền ấy nè tiền trả lại nè đồ hốt từ riêng nơi sơn la có chơi mùi nè nằng đào bàn thật lọc mà về tới về nhà ruột về nhà riêng gọi chẳng tới bồng bật tọt nâng bồng bật tọt của má đào thông tới bàn chiều para bọc bề bày đà đạt tới ông bị bị đá tới có bán cướp cướp để cho sầm bận nằng nơi tại mặt đài và miệt đá miệt đá đài chìm hải xây ở bờ prehre chia nữa chẳng tới prehre chia có bán lớn prehrom bồ đề sát để cho sầm lăng nằng chỉ bật vào hết nằng an nằng bán ơi chia thông đây bạn chia thông chia vào hết và ông ai rước thà chia opera nè ở miền tầm này thông càng tầm này ấy các bạn chú ý kịch ca và vợ ông sắp rục tầm ấp và dần thà thưa chia pre chia chấm nút vợ ông có thể bạn đôi thà nút để mũi